Phudedet tengnededet pu asarlamthe asonsi Karbi Anglong along pen angtan a-district jasemet tibok terai lasonsi Nagaon, Morigaon district along bang ahem padodun a-Karbi aso atum apran kedam nang lake akimi alam kalilo. Kedamtang 2021 aningkan Jangmipo niphai 22 arni Nagaon district Roha along kedo inut Prakash Borthakur ahem along kachobipon ningkan 12 arta kejumhek kalitang Sumila Ronghangpi aphan cholangremdet pen me kekaichok alam ki setame ningkan kethom plengdet aphi anta ahokpet kangsai longlelang. Lasonthotsi kedamtang Jangmi niphai 16 arni lethot setame inut BA second year kecharli bom Karbi ariso lo kecharli aboha along apran damnanglelo. Ahok, kedamtang Jangmi niphai 16 arni inut ariso Jackson Kro lo thek nangji pura Chinthong havar pen che-osi Morigaon district Azarbari along kedo Profula Hazarika ahem alongsi dodunlo. Bonta pining BA angdeng kecharli bom ahut abangke kopi koson pen one amethang kesang angdeng hem arlo amatsi apran damnangjuilo. Apran kedamjui ariso Jackson Kro Chinthong constituency angkang Kungripi ahavar asor pusi pachinipon. Bangso alam arjulongsi Nagaon Karbi Students Association thihek pen NKSA abitung atum pen adim along an palidamsi chingki chethan damlo. Bangso aputhak ketarli pameji aphan NKSA atum ahin pen raikom saikhi lapen kedodunvek ahem ahemphu Profula Hazarika atum pen ahokpet alam kachiniji aphan pura chingki chethan bom ahut inut abangphu lam kangtang kaningjedun ajok malomso apor ahut anke soluk sodak amungve kejapji angringsi dolo. Bonta raikom saikhi atum kekhangdun pen ajok puthot ingsamjin pen chingki chethan ponlo. Bonta Jackson Kro kopi koson pen tong apran kedamjuilone bangso aputhak abangke klardak pen alamthe longponpelang. Hey, you listen, man. Emotional. This is not the way. Kedamtang 2022 aningkan karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran armutdet pen aphi abangke Chinthong Amri ahavar along kedo penang an a-Karbi atum abangke methang asomar bang ahem mate methang havar pen akahelo abangke lo kecharli aphan bidundelo pusi ningjepon ingtilo. Bonta Karbi akhei atum aning abangke katengne prappik lapen ning cherui prappik ajok pini arni anta lo kecharli amen pen angtan bang ahem kebidun ingtontedetlo. Laso ajok Karbi akhei atum akesung abangke nonpu anta kesung abangke chechak nangbomlo. Lasi phodedet tengnededet pu asarlamthe abangke Karbi akhei atum aphan kachekok binongsi nangmandetlo. News report, Karbi Anglong Live.